Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormati tor ta'zimi sadhâjâ para masyayikh, para alim ulama, para kèyaè, para ghuru, para ustad, para tokoh. Wa akhussu bidzikri salèrana sè molja Kyai Haji Ahmad Baihaqi Abdul Azim, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Adenin Muhammad, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Sulaiman, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Imam Arifin, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Haji Muhammad Yusuf, tor jhughân salèrana sè molja Kyai Suparto, tor jhughân salèrana sè molja Lora Adnan Salim, tor sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para ghuru sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asma agung sèttong per sèttongnga, namong ta' ngorangè rasa hormat ta'zim bâdhân kaulâ. Tor jhughân sè bâdhân kaulâ hormati, tor ta'zimi sahibul hajah was surur. Èngghi ka'dinto salèrana sè molja Kyai Umar Bakri sareng Nyai Siti Romlah. Mandhâr moghâ beserta bhisanèpon, mandhâr moghâ kedua keluarga ka'dinto èdhâddhiyâghina keluarga sè kompak è dhâlem kabhâghusân, èdhâddhiyâghina keluarga sè èberkatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Ta' lupa pola kedua mempelai, Haji Ahmad Rifai Bakri sareng rajièpon Hajah Husniatus Sa'adah, tor jhughân Mbak Habibatus Zahrah sareng rakaèpon Mas Muhammad Jatem. Mandhâr moghâ empat pasang, dua pasang ka'dinto, empat mempelai. Ka'dinto acara tasyakuran, mon sè ca'na na'-kana' two in one. Satu isi dua. Mandhâr moghâ, mandhâr moghâ kedua pasangan ka'dinto, kedua pasang ka'dinto mandhâr moghâ èdhâddhiyâghina keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, èdhâddhiyâghina keluarga sè jhudhu bhâris dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebetulnya Ahmad Rifai ka'dinto ghi' termasuk famili, ghi' kanca dhimènè pondhuk. Dhâddhi mangkat dâ' Jepara biyasana mangkat abhâreng. Molè biyasana abhâreng. Ghi' mon mandi bhunten ta' abhâreng. Ka'dinto kanca dhimèn, karena ka'dinto sahabat karib dân kaulâ, dhâddhi mangkèn ka'dinto bânnè ceramah, bânnè mau'idhah tentang hikmatun nikah, bhunten, ghi jhâ' la kanca. Napa? Adhungngèng. Ghi mandhâr moghâ è dhâlem papangghiyân ka'dinto, è dhâlem acara ka'dinto, bisa kemudian memberikan kemanfaatan dâ' ka kita sadhâjâna sè hadir. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, pernikahan ka'dinto anugerah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pernikahan ka'dinto kenikmatan sè ka'dimma diberikan oleh Allah kepada kita. Tor jhughân, è dhâlem pernikahan ka'dinto nuansanya adalah kasih sayang. È dâlem pernikahan ka'dinto nuansanya adalah kasih. Senneng, lebur. Gitu. Cuman, kita sebagai manossa ka'dinto andi' panyakèt. Sè ka'dimma panyakèt ka'dinto ampon bân-ghibân dâri dhimèn. Artèna jhât bâtek dâri kita. Manabi kita kemudian ta' bisa ngelola kekurangan kita ka'dinto, oh, dhâddhi musibah. Dhâddhi panyakèt ongghu. Napa? Jubbilal insanu bil malal. Manossa ka'dinto jhât lakar ècèpta'aghi ngèbâ bâtek. Napa? Malal. Malal napa? Busen. Ghi' manabi pangantan anyar, wuh, senneng ghi' ya. Èngghi. Mangkana bâdâ istilah bulan madu. Bâdâ istilah taon madu. Sombong. Anapa? Karena nèka polana manossa nèka andi' sifat malal, andi' sifat busen. Andi' sifat busen. Nah, samè jhughân. Orèng andi' HP anyar, wuh, mon andi' HP anyar. Ta' nèng ghedhâ' sakonè' la kowe kosot ngono. Ta' nèng ghâghâr, andhâ'. Ghighirra luar biasa. Mon HP anyar, coba mon HP-na laju. Ah, dâ' tal-ontallaghi. Tal-ontallaghi, ghâghâr, biyasa. Samè è dâlem pernikahan ka'dinto, hal itu pasti terjadi. Kita onèng jhâ' bilâ, jhâ' pernikahan ollè 6 bulân, jhâ' pernikahan ollè 8 bulân, jhâ' ollè sataon. Pasti siapapun orangnya mengalami hal itu. Karena jhât bâtek, ampon. Mon ghi' pangantan anyar, aduh, luar biasa. Ta' nèng apèsa. Èngghi. Oh, cekka' malolo gini. Manabi ghi' pangantan anyar, èngghi. Ta' nèng loka sakonè'. Sè binè' teppa' nyèksèk, ngghi kan? Ècapo' todhi' tanangnga, loka. Abuh, kajâ' sè lakè' abulâdhâ sè nyarè obat mèra. Coba mon laju. Ayo capo' todhi' tanangnga. Angoca' ka lakèna, "Mas, kaulâ capo' todhi'." La ngala' dhibi' jhâlân ko. La ka'ènto. Ka'ènto bâtekka manossa. Bâtekka manossa. Panyakèt ka'dinto, agar kemudian bisa tertangani, dâ' remma carana? Kodhu andi' tamba. Napa tambâna? Jâ-kajâ. Sobung polè. Tambâna jâ-kajâ. Èngghi. Tanpa kemudian kita ta' bisa nambâi, ka'ènto wah musibah. Dhâddhi masalah è dâlem keluarga. Èngghi. Mèlana è dâlem hal ka'dinto, kita è dâlem pernikahan ka'dinto èdhâbuwâghi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fattaqullaha fin nisa." Sènga' bâ'na kodhu takwa dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala è dâlem urusan nè'-binè'. Anapa? "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah." Karana bâ'na la ngala' binèna bâ'na jiyâ, èkala' dâri rèng towana kalabân kaparcajâ'ân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân bâ'na bisa menghalalkan binèna bâ'na jiyâ bi kalimatillah, kalabân kalimat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna napa? Dhâsar sè palèng otama adalah ketakwaan. Ampon jhâ' kana sè laèn, ketakwaan. Kana abâ' tako' dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, tako' alakonè ma'siyat, tako' azina, nikah, akabin. Ka'ènto dhâsar pondasi utama dâri pernikahan. Tanpa bâdâ ketakwaan, karana bâdâ alasan-alasan sè laèn, napa polè sè dhahir, adhu, ka'ènto resiko. Resiko. Èngghi, arapa bâ'na ma' ngabin rowa? Polana raddhin. Polana ghântheng, pakowat raddhinna, pakowat ghânthengnga. Mon pon omor 50, peddhâng jhâ' kèro' pon. Èngghi. Ta' madi, tan. Arapa bâ'na ma' ngabin rowa? Jhâ' soghi. Jhâ' rèngan soghi. Pakellar soghina. Orèng ka'dinto ta' ros-terrosan pas soghi malolo. Sèrè sè bisa jamin sobung. Napa kemudian dhâggi' dhing la ta' raddhin pas ta' nèser? Napa dhâggi' dhing pon ta' ghântheng pas ta' nèser? Napa dhâggi' kita kapan ta' soghi pas ta' nèser? Adâ' pernikahan ka'dinto. Anapa bân ma' ngabin rowa? Polana andi' pangkat, polana toko. Lho, ghu'-lagghu' dina ta' dhâddhi toko. Masa' paèbuwângnga ghânèka? Lakèna paèbuwângnga binèna. Dasar utama dari pernikahan adalah ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân pernikahan ka'dinto, Bapak-bapak, Ibu-ibu sekalian, konam pon. Anapa? Karena dari manusia pertama diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon bâdâ pernikahan. Pasèra? Nabiullah Adam alaihissalam sareng rajâèpon Siti Hawa. Ècarèta'aghi dalam Al-Qur'an, kedua, napa, putra-putri dari Nabi Adam alaihissalam, "Watlu 'alaihim naba'a ibnai Adama bil haqq, idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Qala innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Carèta'aghi Muhammad tentang napa? Kedua putra Nabi Adam, pasèra? Qabil dan Habil. "Idh qarraba qurbanan fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Ketika kedua putra ka'dinto berkurban, sè ètarèma sèttong cuman. Sèttongnga ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fatuqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar." Sèra sè ètarèma? Habil. Anapa Habil ma' ètarèma? Polana andi' dhâsar, "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Karena andi' dhâsar ketakwaan. Qabil, anapa ma' ta' ètarèma? Karena dhâsarra pon napso. Napso, napa? Sè èokor nèka tampang rupa, mon ta' raddhin, ta' endâ'. Èngghi. Mon ta' raddhin, ta' endâ' ngabina. Ta' endâ' engko' sè abinè rowa, mon ta' raddhin, mon ta' ghântheng, ta' endâ' engko' sè alakè rowa. Dhâddhi sè èabâs nèka bhârâng dhâhir. Sèngko' rèya lebbi molja karena engko' lahir è sowarghâ. Qabil ka'dinto lahir è sowarghâ, Habil lahir è bhumè, pon. Dhâddhi terlalu memandang lahiriahnya. Èngghi. Masa mon ta' raddhin, mah ta' endâ'. Masalahnya sè raddhin bâ' endâ'. Pertanyaannya kan seperti itu, mon ta' raddhin, mah ta' endâ'. Tako' sè raddhin mah padâ ta' endâ' jhughân. Ka'dinto. Dasar utama dari pernikahan ka'dinto adalah ketakwaan dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi rumah tangga ka'dinto terro bhâghussa, ghi, terro tentremma, maka kodhu atarakat, baik sè lakè' maupun sè binè'. Sè lakè' atarakat, sè binè' atarakat, ka'dinto kalowarghâna èjamin dhâddhi kalowarghâ sè sakinah, mawaddah, warahmah. Dâ' remma tarakatta ghi' lakè'. Nah, riyadhatur rijal, èdhâbuwâghi sareng para ulama, tarakatta ghi' lakè' as-sabru 'anin nisa. Sabbhâr ngadhebbhin nè'-binè'. Ènto tarakatta ghi' lakè'. As-sabru 'anin nisa, sabbhâr ngadhebbhin nè'-binè'. Baik binèna dhibi' otabâ binèna orèng laèn. Binèna dhibi' dâ' remma. Ketika kemudian sè binè', ghi, sè binè' ghighir ka sè lakè', ghi sè lakè' sabbhâr. Jhâ' nyaotèn, Pa'. Mon sampèyan nyaot, males, èbâles polè sampèyan. Sampèyan males sèttong, èbâles 10 dhâggi'. Bhender, Bu? Wah, èngghi, ya. Dhâddhi mon sè binè' teppa'an duka, jhâ' nyaot sè lakè', pon tèghâl, pasabbhâr. Tadâ' nèka masalah nèka. Bâh, neng, dheng magendheng. Bânnè gendheng, dheng magendheng. La bâh, solet roko'an ngènè, kelnyot pon ngènè. Èngghi, ampon, jhâ' jâwâb, jhâ' jâwâb. Jhâ' jâwâb. Mangkana bâdâ carèta. Bâdâ Orèng lakè', ghi kan, ngajhâk binèna ka toko emmas. "Dek, ayo noro' engko'." "Dâ' emma, Mas?" "Ka toko emmas. Mellè emmas." "Bâ'ân mellè sè dimma'a bhâi, Dek, terros la engko' sè majârâ." Bhunga napa ta' bhunga, Bu? Bhunga. Bhunga. Èngghi bâ ka toko emmas mellèyaghi, pos bhunga, pon. Iyâ kan? Karna sè lakè' nèko bân arèna ghi la anu dhâggi', la ko gir-gigiri malolo. Ghi bâ ka toko emmas neng-neng. Coba ètes bâdâ somor, è adâ'ân nèka, è adâ'ân sè binè', èjhungka'aghi bân sè lakè'. Ghâggâr ghâdhâlem. Ghâlem somor. Maso' ghun ghâggâr ghâlem somor, takerjhât sè lakè'. Bâdâ jin cè' rajâna kalowar. Bus, ngono. Wuh, apa dâ jin? Patanya sè lakè', "Bâ'na arapa ma' kalowar? Bâ'na arapa ma' kalowar?" Ajâwâb jin. "Engko' ta' bettah bâdâ è dâlem, bâdâ nè'-binè' la ko' abhânta malolo." Akhèr engko' kalowar. Jin bhâi ta' kellar. Napa polè la lakè'. Dhâddhi mangkana kadhâng bapa'-bapa' ka bârung ka'dissa' bagian dari kemaslahatan ka'dissa'. Anapa daripada è roma capo' pidato malolo, entar ka bârung ngopi. Sambi ngèdingngaghi dâ' roma Iran bân Israel. La bahaya carèta. Ka'dinto. Dhâddhi, ka'dinto. Parkara kè'-lakè', èngghi jhât lakar ta' ghâmpang. Mangkana èdhâbuwâghi neng kitab Ihya, di antara uji'na para wali yang ka' dhâddhi wali nèka napa? Èuji bân binèna. Dhâddhi bâdâ orèng yang ka' dhâddhi wali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, polana napa? Sabbhâr ngadhebbhi sè binè', pas andi' kakaramatan. Ècarèta'aghi dâlem kitab Azwaja, bâdâ sèttong orèng lakè', orèng lakè' ka'dinto andi' kanca, kanca akrab, biyasa amaèn bân taon dhing tellasan. Èentarè ka romana nok-tok labâng. Tadâ' kancana teppa'na bâdâ è lowar, sè ajâwâb binèna kancana. "Assalamualaikum." Napa jâwâbbhâ? "Waalaikumsalam." Teppa' ka sè ghendhâng. "Kamma ghi kancana kaulâ kassa'? Bâdâ è compo' kanca kaulâ. Adâ' orèngnga? Adâ' è dinna'?" "Adâ' orèngnga wa' nyarè kaju." Anèka sè binè' nèka binè' sè jhubâ' ahlakka. Jhâ' tamoy bâ ka'dinto. Tamoy ka'dinto, ta' èsoro lèngghi lekka. La pas rajâng-manjeng neng lowar. Dhing bidhâ-bidhân pas dâteng kancana. Dâteng kancana, ètti'in bâdâ macan, è attassa macan nèka bâdâ kaju. Kayu bakar. Kasambu' kancana. "Buh, bâ'ân ma' bisa jhâ' macan ma' paketthèkan nga' rowa. Dhâddhi kaju-kaju kassa', Pa', bânnè èsongghuwi dhibi', èsongghuwi bân macanna." Èsongghuwi bân macanna. Akhèrra kasambu' dâ', ma' bisa. Sè nyabenta ayo ka maso'-maso' dâlem, toju', toju'. Toju' nèka kandhâ, kandhâ, kandhâ. Pon marè molè ghi. Ollè sataon amaèn polè. Nok-tok labâng polè, "Assalamualaikum." Kancana tadâ' neng romana, sè ajâwâb binèna kancana. "Waalaikumsalam." Wuh, ma' lemmes satèya rè. Ma' lemmes satèya rè. Akhèrra kemudian atanya, "Ka'dimma kancana dân kaulâ?" "Sobung, ghi' nyarè kaju, ngèrèng alèngghi dhimèn." Wah, teppa' ka sè saè nèka, teppa' ka sè saè. Dilebir abit dân kancana dâteng. Ngèbâ kaju, kajuna èsongghuwi dhibi'. Macanna tadâ'. Macanna tadâ'. Kasambu' orèng, "Bâdâ emma macan sataon sabbhân, Ma'?" Ètanya'aghi, "Kè, sabbhân rèya ma' cè' hebat jhâ' macan ketthèkan, ko'." Dhing satèya ma' la tadâ' macanna ma' nyongghuwi dhibi'. Pas ajâwâb, "Engko' lambâ' tang binè rè jhubâ' ahlakka. Kasar ka sèngko', aso-pèsowan malolo. Engko' sabbhâr. La barokana engko' sabbhâr, engko' èberri'in kakaramatan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Macan sè enga' rowa ketthèkan ka sèngko'. La masalahnya, tang binè sè ghendhâk rowa la matè. Engko' abinè polè, pas ollè nè'-binè' sè bhâghus ahlakka. Iyâ, karana tang binè sè la bhâghus ahlakka, iyâ adâ' mangkè tang macan èlang kèya." Karena binèna sè ghendhek èlang. Dhâddhi sampèyan, Pak, ghi, mon terro keramat, ghi. Ngoca' ka sè binè', "Terrossaghi, Dek, ghendhegghâ." Keramat sampèyan dhâggi' ngene. Keramat. Èngghi, ka'dinto bânnè kemudian bukan hanya sekedar cerita, karena apa-napa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man sabara ala su'i khuluqi imra'atihi, a'tahullahu minal ajri misla ma a'ta Ayyuba alaihi salam." Sèra bhâi rèng lakè' sè sabbhâr ngadhebbhin jhubâ'ân akhlakka sè binè'. Maka napa bâlessan dâri Allah? Rèng lakè' ka'dinto èparèngè ghânjhârân, ghi, sebagaimana ghânjhârân sè ampon èparèngè sareng Allah dâ' Nabbhi Ayyub alaihissalam. Jhâ' ghâjâ'ân ghânjhârânna, padâ bân ghânjhârânna Nabbhi. Mèlana ta' kasampon, Pak Wali, cuman mon sabbhâr, ya mon ta' sabbhâr, bânnè wali ngene, Kang. Wali murid èngghi. Wali santri èngghi. Ka'dinto ta' kadhâng lakè' sabbhâr ngadhebbhi sè binè'. Tor jhughân sabbhâr ngadhebbhi nè'-binè' laèn. Anapa? Jhâ' rèk-lèrèkan. Jhâ' dhing-bhândhingngaghi binè bân binèna orèng. Bhidhâ. Pagghun bhidhâ. Adhu, jhâ' rèngan maghi satarètanan bhidhâ, napa polè sè binè satarètanan. Jhâ' dhing-bhândhingngaghi. Ampon. Jangan sampai tergoda. Ujâna ghi' lakè' nèng jhâ' nè-binè ongghu la. Mangkana èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an, "Zuyyina linnas hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarah minad dhahab wal fiddah wal khailil musawwamati wal an'ami wal haras." Ka'dinto ujianna manossa. Bânnya', tapè sè palèng berrâ' napa? Sè palèng berrâ' ketika èadhebbhin bân nè'-binè'. Hubbus syahawat minan nisa. Sampè' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Ma taraktu ba'di fitnatan adhar 'alar rijali minan nisa." Engko' ta' anèngghâllaghi fitnah sè lebbi bahaya bagi rèng lakè' ètèmbhâng nè'-binè'. Ampon, jhâ' sampè'. Jhâ' sampè', wah, dhâggi' dengan alasan, "Jhâ' rèngan binè ghulâ pon ta' raddhin." Jâwâb, Bu, napa sampèyan pon ghi' ghântheng? Ampon nèka, jhâ' nè'-binè' pon ta' enga' sabbhân. Bâsèra sè marosak? Torè nè'-binè' kassa', kan mon jhân abit kan jhân rosak. Èngghi jhâ' bhândhingngaghi bân artis, Pak. Mon artis kassa' bâdâ modalla kassa'. Oh, bânnè kala sajuta 2 juta, kassa' polowan juta sampè' atosan juta. Ollè mobil. Èngghi coba nè'-binè', sèra sè ngrosak, sè lakè'. Andi' ana' ghi kan tabu' rajâ. Ghi, lerres, Bu? Ayo kaulâ tanya, ketika pon andi' ana' ngandung pas lahir, bâ' abâliyâ polè tabu' ghânèka? Ta' kèra, ta' kèra bâdâ lebbina pagghun ghânèka. Napa polè dâlâ ana' duwâ', tello', empa', lèma', padahal sèra sè ghânèka sè alako torè. Èngghi. Dhâddhi, ta' bisa. Ta' bisa. Mèlana dalam hal ka'dinto, kita perlu saling ngargain. Dengan cara kita saling menghargai, ngabâs kabhâghusânna. Jhâ' abâs jhubâ'ân, abâs jhubâ'ân bânnya', sè ta' andi' jhubâ'. Rasulullah sè ta' andi'. Abâs bhâghussa. Oh, tang binè harus nyosowè tang ana', harus arabât tang ana', sè bân arè lako amassa', entar ka pasar abâlânjhâ. Abâs bhâghussa. Abâs bhâghussa. Nah, ka'dinto trakadhâ kè'-lakè'. Nah, mangkèn trakadhâ nè'-binè' napa? Nèka, ghântèyan. Mangkèn bâgiyân ibu-ibu nèka. Siap, Bu, atrakat? Wah, siap, siap ghârâ'. Napa trakadhâ nè'-binè'? Wa riyadhatun nisa as-sabru 'anil mal. Trakadhâ nè'-binè' napa? Sabbhâr ngadhebbhin arta, sabbhâr ngadhebbhin dhunnya, sabbhâr ngadhebbhin pèssè. Siap atrakat? Mata pada jawab pon ini. Rem nèka. Itu trakadhâ nè'-binè', baik sè anyar otabâ sè laju padâ. Padâ. Napa? Sabbhâr è dâlem masalah urusan pèssè. Nèka trakadhâ nè'-binè'. Anapa kemudian nè'-binè' ka'dinto ma' ghâmpang ghighir ka lakèna, Ya kan, ghâmpang, bahkan nokol. Bahkan kemudian sampè' lakèna makè sahabat teppa'na sapowan, noro'è sapowa jhughân. Anapa? Polana ta' sabbhâr è dhâlem urusan dhunnya. Torèna, jhâ' rèngan penghasilan saponapa sabulân, ma' pas mellè skincare sèyang malem, sobbhu, tahajjud bân maghrib. Ma' nè-bânnèyan. Anèka lakèna ko' ta' matè manjheng, alhamdulillah nèka. Èngghi. Kita nèka kodhu kondisional, sesuai kalabân kemampu. Nè'-binè' abeddhâ', abeddhâ' èngghi, silakan abeddhâ' jhât lakar. Karna nè'-binè' ka'dinto perhiasan. "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus shalihah." Dhunnya nèka perhiasan, sebagus-bagus perhiasan apa? Nè'-binè' sè shalihah. Pantes nè'-binè' jhât abeddhâ' lakar. Mon kè lakè ampon jhâ' abeddhâ', Pak. Ta' patot nèka. Èngghi, èngghi. Sè glowing-glowing. Èngghi mon sè lakè' mampu, Bu. Tapè mon sè lakè' mampuna rogun ghân beddhâ' pon, èngghi tèghâl beddhâ' pon. Èngghi. Beddhâ' bubu', èngghi ampon tèghâl beddhâ' bubu'. Kor jhâ' ngangghuy teppong. Ih, tako' pas dipentol lagi. Èngghi. Ka'dinto. Sabbhâr è dhâlem ngadhebbhi urusan dhunnya. Ka'dinto nè'-binè'. Gara-gara pas ta' sabbhâr, pas dhâddhi bângal ka lakè. Abu, coba sè lakè, soghi. Otomatis binè' nèka sopan, èngghi. "Dek, Dek," kadhi "Èngghi ponapa?" Coba mata-mata andi'. "Dek, Dek, apa, Mas?" Ento mon teppa' ka sè lopot. Kèla kadhung bâdâ remma polè, jhâ' buwâng rabât. La pon padâ arassaèn, pon. Èngghi. Mèlana, è dhâlem akhlak itu luar biasa. Èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "Innama amwalukum wa auladukum fitnah." Ujian nèka è dhâlem urusan pèssè. Pèssè nèka ujian, ana' nèka ujian. Dhimèn bâdâ sèttong carèta. Ibnu Hajar Al-Haitami, sè rè tao nèng Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Ibnu Hajar ka'dinto luar biasa, ulama, ulama besar di kalangan Syafi'iyah, asmana Ibnu Hajar Al-Haitami. Imam Ibnu Hajar ka'dinto jhât sengaja odi'na ka'dinto memilih untuk sederhana, memilih miskin. Memilih nèka bânnè ta' bisa soghi, bisa beliau. Mon masoghi bisa. Laèn bân bâ'-abâ', bâ'-abâ' kan jhât pon takdir bâdâ remma polè. Beliau ka'dinto memilih untuk miskin, hidup sederhana. Ibnu Hajar Al-Haitami. Kadhârina ta' andi'in beliau, ketika beliau melaksanakan ibadah haji sareng keluargana è Mekkah, keluargana ka'dinto mator, "Mas, dân kaulâ nyo'ona obângnga terro ka jeddhingnga." Ka jeddhing kan majâr. Ka jeddhing nèka majâr. Padahal majâr nèka, è bâkto ghânèka, namong satengnga riyal. Satengnga riyal nèka sakonè', Pak. Ta' dâpa' sariyal nèka, satengnga riyal. Itu pun Imam Ibnu Hajar, kadhârina ta' andi', ngabâlâ ka binèna, "Dek, dântos yâ, engko' ghi' nyarè yâ." Jhâ' satengnga riyal, angghepna ghâllu mon Madhurâ kan mon ka jeddhing sanapa majâr? 2.000 kan, jhâ' 2.000 ghi' nyarè yâ. Berarti kan kadhârina jhâ' ta' andi'in. Jhâ' andi', Dek, ko' ghi' nyarè yâ. Walhasil nyarè-nyarè pas nemmo, pas. Èparèngaghi dâ' ka keluargana, "Yâ, Dek, mon bân ka jeddhingnga pèssèna, yâ." Mangkat ka jeddhing. Dhing dâpa' ka jeddhing napa? Bân sè ajâgâ jeddhing ta' èbâghi maso'. Ta' èbâghi maso'. Anapa? Jeddhingnga ampon èbooking. Èbooking saarè samalem. Sè laèn ta' ollè ngampong. Èbooking saarè samalem, sèra sè abooking? Ghi' rèng soghi, pagghun mon ta' soghi, ta' kèra jhâ' sè jeddhing nya'-bânnya'an ghânèka èbooking kabbhi. Sèra sè abooking? Rajina Imam Romli. Imam Romli padâ ulama rajâ jhughân. Pengambilan dalil di mazhab Syafi'i setelah Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Imam napa? Imam, ini, iki Imam Nawawi, Imam Romli. Imam Romli nèka sami jhughân ulama besar. Soghi. Dhâddhi ulama nèka cem-macem, bâdâ sè soghi, sè mèskèn, bâdâ. Imam Romli nèka anapa ma' èbooking jeddhingnga? Polana èangghuy santrè binè'. Sè alaksana'aghi ibadah haji jhughân. Dhâddhi ma' lè ta' po-campor bân rèng lakè' laèn, pas èbooking saarè samalem. Ghi ghânèka embassa. Rajina Imam Ibnu Hajar dhing ka jeddhing, wah, ta' bisa, pas ngoca' sè ajâgâ jeddhing, "Bu, sampèyan ta' bisa mon ka jeddhing mangkèn, usaha lagghu'." Ghi mon dâlâ lagghu' padâ remma', nèka sè pakalowar bâ'na. Ta' kembung kabbhi. Abâli. Abâli, ghi, nèka. Dhâ' nèka pembelajaran bagi ibu-ibu. Abâli dâ' ka rakana, pas kemudian, pas adhâbu sè ka'dinto, "Al-ilmu ilmu Romli." Adâ' mon satèya, jhâ' ta'-bhânta'an rèng alèm. Padahal lakèna rèng alèm itu luar biasa. Imam Ibnu Hajar, jhâ' ta'-bhânta'an rèng alèm. Sè alèm satèya Imam Romli. Èsinggung lakèna nèka. Èsinggung. Sè polana ta' andi', wis. Bayangkan, ka'dinto ulama rajâ. Ngarang kètab Fathul Bari, Sahih Bukhari, bellâsân jilid. Kalowargana ghi', napa polè sè bânnè, ampon tèghâl. Bâdâ remma polè, ghi' tèghâl. Nasib, nasib iku. Itu. Sampè' kemudian rajina nèka sampè' kadhâddhiyân cè' bângalla. Kadhâddhiyân cè' bângalla nèka sampè' adhâbu, napa? "Ma huwa ilmuka alal faqri wasyiddah?" Napa sampèyan nèka èlmona? Mas, sampèyan koca' rèng alèm ma' fakir nga' nèka sampèyan. Sampèyan koca' rèng alèm ma' malarat nga' nèka, tujhidu nafsak. Sampèyan ghun merowet abâ' dhibi'. "Khudz darahimaka allati ma qadarta 'alaiha illa ba'da ayyamin." Nèka kala' pèssèna, tandhâ' kaulâ. Pèssè ghânèka sakonè' salaghi usaha nyarè. Padahal ka'dinto, padahal rajina ulama rajâ. Padahal rajina ulama rajâ. Tapè napa dhâbuna Imam Ibnu Hajar? Napa beliau pas padâ ghighir? Bhunten. Kala' santai sareng beliau. "Dek, napa? Sampèyan terro pèssè, Dek? Terro dhunnya?" "Èngghi. Napa jhâ' ka jeddhingnga bhâi malarat nèka?" "Ayo, noro' engko', Dek." Èajhâk, èajhâk ka sumur Zamzam. Ka'dinto bâdâ neng kitab Azwaja carèta ka'dinto. "Ayo, noro' engko' ka sumur Zamzam." Ngambât, ngangghuy tèmbhâ. Satèmbhâ dhing dâpa' ka attas èssèna emmas kabbhi. Possa. Pas adhâbu Imam Ibnu Hajar, "Korang, Dek?" "Ghi mon bâdâ torè." Nèka nè'-binè' nèka. Lebur ka emmas. Ghi mon bâdâ, ngambât polè. Ngambât satèmbhâ nèka. Saèmbèr jhâ' mola. Èssèna emmas kabbhi. Dinar kabbhi. Paghi' adhâbu polè Imam Ibnu Hajar, "Korang, Dek?" "Bângèrèng kasokan." Ngambât sampè' tello' èmbèr, èssèna ka'dinto emmas kabbhi. Emmas kabbhi. Akhirnya kemudian, napa dhâbuna Imam Ibnu Hajar? "Dek, mon bâ'na terro emmas rèya, terro èkala' bâ'na, kala' ta' arapa la. Kèng jhâlân bâ'na abâli ka rèng towana. Ambu, kita apèsa. Bâ'na ta' ètalak ka bâ'na ko', mon bâ'na ngala' emmas sè tello' èmbèr rèya." Napa ca'na sè binè'? Ca'na sè binè', "Dhu, napa jhâ' ngala' saèmbèr bhâi? Ghi' nabâr." Dhâddhi nè'-binè' pènter nabâr nèka bânnè jhâ' mangkèn, lambâ' pon nèka. Pon kona, pon. "Dhu, napa jhâ' èdina'aghi saèmbèr bhâi, Mas?" "Bân jhâ' buwâng kabbhi pabâli polè ka somor. Mon jhât bâ'na ghi' abhâreng bân sèngko'." Akhirnya kemudian, ghi' nabâr polè. "Sabâi' bhâi." Ghâbây neng-senneng arè mangkèn, "Sabâi' bhâi, Mas." Ghi' nabâr. "Bâ' pabâli kabbhi, jhâ' pakarè. Jhâ' pakarè. Mon bâ'na ghi' abhâreng bân sèngko'." Pas napa dhâbuna sè binè'? La nèka. Nè'-binè' nèka, Pa', ghi. Nè'-binè' nèka. Sampèyan jhâ' sampè' tertipu. Makè la ghendhek akadhiyâ ka'issa', ka'issa' ghi' èsto aslina, Pa'. Èngghi. Lerres, Bu? Èngghi. Dhâddhi mon ghendhek ka'issa' ghi' ghun ghendhek malolo ka'issa'. Aslina ghi' èsto ka'issa', ghi' èman, ghi' nèser. Akhèrra Pa' Imam Ibnu Hajar nèka pas adhâbu, "Buwâng kabbhi." Napa, can? Kalowargana, "Èngghi, ta' napa." "Èngghi. Masa' kaulâ pas mèlèya emmas, pas apèsa sareng ajunan? Jhâ' kaulâ nèka pon abit ataonan odi' bân ajunan, pon ngaghungè na' poto. Èngghi, napa polè ajunan mangkèn mapaddhâng ka keramatna ajunan dâ' dân kaulâ. bisa makalowar emmas dâri somor. Masa' ghulâ pas apèsa'a? Bhunten, Mas, tèghâl è bânga kabbhi, ghulâ pagghun abhârengnga sareng ajunan. Dhâddhi kassa', Ma', ibu-ibu kassa'. Makè lako ghighir malolo kassa'. Aslina ghi' èsto. Èngghi. Ghi' nèser. Lha ka'ènto. Mangkana è dâlem rumah tangga ka'dinto, agar kemudian tetep seimbang, agar kemudian dhâggi' tetep ngaollè kabhunga'an, jhâ' kaloppaèn kaangghuy atarakat. Sè lakè' atarakat, as-sabru 'anin nisa, sabbhâr ngadhebbhi nè'-binè', ya kan? Sè binè', bâgiyân binè'an, bâgiyân binè', sabbhâr, as-sabru 'anil mal, è dâlem ngadhebbhi dhunnya. Sebagaimana rajina Imam Ibnu Hajar, beliau atarakat ongghu, mowang sakabbhiyânna arta, mowang sakabbhiyânna emmas, demi napa? Demi pagghun along-polonga, areng-bhârengnga sareng keluargana. Pon, mandhâr moghâ sadhâjâna, baik sè anyar, pangantan anyar otabâ pangantan kona, mandhârân pagghun areng-bhârengnga, areng-sarengnga ghu'-lagghu' sampè' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Cokop saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Korang lebbina nyo'on pangapora atas sadhâjâna kasala'an kacangkolangan. Billahi taufiq wal hidayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.